ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝ ꯑꯉꯣꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯄꯥꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯁꯤꯠꯇꯕ ꯄꯥꯈꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄ ꯔꯥꯏꯇꯔꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯕꯦꯕꯤ ꯔꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡ 10ꯒ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯗꯨ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯅꯥꯟꯕ ꯐꯖꯕ ꯀꯌꯥ ꯁꯦꯠ ꯆꯥꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅꯒ ꯃꯁꯥ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯥꯟꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯪꯒꯤ ꯄꯊꯥꯞ ꯅꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯤ ꯕꯤꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ, "ꯍꯥꯏ, ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯇꯣꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ?" ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯩ ꯃꯥꯁꯨ, "ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯁꯦ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯗ ꯊꯣꯛꯎꯒꯦ, ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯐꯥꯎꯗ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯏꯃꯥ." ꯕꯤꯅꯥꯗꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ "ꯏꯆꯥꯒꯤꯁꯦ ꯅꯇꯥꯎ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦꯀꯣ." "ꯑꯁ ꯏꯃꯥ, ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ, ꯑꯩ ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯄꯅꯦꯕ." ꯍꯣꯏ, ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯟꯊꯤꯅ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ, ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤꯗꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯣ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ꯫ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯀꯣ, ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯉꯨ." ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ, ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤꯁꯦ, ꯅꯆꯥꯅꯦ ꯕꯥꯞ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏ, ꯅꯆꯥꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦꯕ." ꯇꯧꯔꯣ, ꯁꯣꯏꯕꯗꯤꯅꯦ ꯁꯣꯏꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ, ꯏꯃꯥꯒꯤꯅꯦ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯀꯨꯞꯅꯣꯝ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯅꯃꯥꯁꯦ ꯋꯥꯔꯕꯅꯤ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯋꯥꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯗ ꯏꯃꯥ." ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯗꯣ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯆꯍꯤ 19 ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ, "ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯂꯨꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯩ, "ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒꯦ, ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ." ꯂꯨꯈꯣꯏꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ, "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ? ꯑꯁ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯃꯕ." ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ, "ꯑꯁ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯅꯪꯅꯤ, ꯊꯨꯅꯅꯦ ꯁꯠ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯍꯣꯡꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ." "ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗ ꯈꯔ ꯊꯧꯁꯥ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯀꯣ, ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤꯅ ꯇꯧꯁꯦ." "ꯑꯁ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ, ꯀꯥꯟꯅꯗꯦꯁꯦ, ꯂꯥꯎ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅꯦ ꯆꯪꯁꯤ, ꯑꯩ ꯐꯤ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯀꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯗꯧꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ." ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ, "ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒꯦ, ꯅꯪ ꯍꯣꯡꯂꯛꯑꯣ ꯐꯤ." "ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ." ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯃꯐꯤ ꯍꯣꯡꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯎꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯍꯣꯏꯗ꯫ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯣꯔꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯩ꯫ "ꯁꯤ ꯃꯣꯔꯥꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯝꯕꯤꯌꯨ, ꯁꯦ ꯇꯥ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ." "ꯌꯥꯅꯤꯗ, ꯌꯥꯔꯅꯤ." "ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯕꯤꯌꯨ, ꯂꯦꯞꯄꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ, ꯊꯣꯔꯛꯂꯅꯤꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯇꯣꯟꯁꯨ, ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯝꯃꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯣ ꯇꯥ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ." "ꯍꯣꯏ." ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯣꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯣꯂꯤ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯇꯞꯅ ꯃꯣꯠꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯤ, "ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯀꯣ, ꯃꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯁꯤꯕꯤꯒꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯟꯅ ꯇꯧꯋꯤꯗ. ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ, ꯑꯩꯒꯤꯅꯅꯦ ꯀꯔꯝ ꯊꯣꯛꯂꯒꯝꯅꯣ. ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ, ꯊꯤꯖꯤꯟꯕꯅ ꯐꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ, ꯊꯤꯖꯤꯟꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ." ꯃꯊꯟꯅꯠꯇ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯣꯟꯗꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯏ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯗꯣ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯦ, "ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯇꯥꯎ, ꯊꯣꯛꯑꯁꯦ, ꯆꯠꯂꯁꯤ, ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ." ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ
aduga ngahau khongna sum thoraktuna laklami asumna phana kuina lakpana chingkhong manba amagi mafamda thunglere lakhoina korino chingkhong sida thengna se haina haikhiro nang nei taw iboton sukhum lei haina ki banina mafam sida oinuna se nei taw o as adudi mo ngaina dawri bani ne sida nupi do lakpa mo ngai bada bani kaino ne ho ngairsi lakhoi amani iboton makhoi matawani do nupi lakpa mafam aduda ngairami asung ngai hak leiraba matungda nupi ani khak thoraklami anuga lakhoi khoina leiriba domda sangsilaklami lakhoi ne ibotonda lona chirol tawi oi lai ni taw nangi nupi do uresu amuk ibotondo lakliba nupi ani dugi lomda sangsinduna hairi thengina thorokpa aidi ngai agoide ngairakpa mahumsida kaigino thengai bobo nupi ani do khumlakte adugi mahol tathak oini yenglei ibotonda adubo ibotonna wahamaka haire aigidi yareda nakoi ni na thoroklisina yareba penjere ado akoi ni aswaida kitang thoklaga akoi ni tangori sase yadro tanbrona lakminari nupi ani dudagi amana khumlei wang chawmi duna sum yani sasiye taibodon adun law adum na haina iboton amadi wang chawbi nupi eduga makhoi ni do khasik ka chathoktuna mafam amada ori sana kirami aduga lukhoiga nupi amaga duga su lemina horami ibotonna leina aise chahi se sum yam silakle aduna aigi imana yumda marai dawuda yadre mamu piro haina ne adum tattana haire aduga amu musune yam sawbu sawi engonda jairuna nupi thiba matam yori helakle haiduna nupi do kaisumta khumlakte adugi mahutta nukmi itang tawraklaga wari do tari iboto namo nangsu wakha khara khantharo leina aigi jahi siadre yaraktra haiba nangbo ai nupi phangidaba tariba handa mukti nupi duna khumlei nupi dugi mamingsi leina haina kawbani leina na daibaton nangi punsi se yam champutni ko pura orisi icham chamba champutto adudo iboton do leina gi pakhumadu da hairagli korino champutni ka haiduna icham chammi yamna pangje haiba nangsi daibaton se o adawadi ayam phawani nupi duna mo ado ai ngasi daibaton gi maphamda karigumba wa amata haige aruba wafam ama haige hayo hekta dom kari haige hebano leina nangbo leina do ngai hak mikup khara tumina leikre aduga madugi matungda tapna hairakle daibaton aise ngarang atopuna pa amada lohong na bagini haina yumgi ahal laman singna waloisina duna haina singnakre lohong bagi wari loisina duna warai potpu bagi lumit lepnakre iboton di leina gi waduda mihudu tharak yokre haira ithuna sat korino nangna hairisibo leina asingbro kaino nangna haise mani ai lohong khiba tare daiboton bu thadoklaga atopana pa amada iboton do leina gi wahai eduda thamoi pumba ngamdre haire thuna masu nate nangna hairisibo kaino masi yaroi leina nangna hairido suya yaroi daiboto nangai bu saurnuko ngasi haiba numit sidagi hona ekhoi ni gi mari pumba thadatlasi loina mangalasi aduna amuk hana talukhiga aiga unaragumsi aduga ekhoi ni gi nusinabase masisu thoklasi daiboton ekhoi ni tongnarasi iboton do yam pakhat khre mahang yam tangna nupi amakhak tarak koisariba nupi duna adum hairak padudadi thamoy do loina mai chatle nade leina nangi wado yade asukoina nangi damakta pakhang seri oiduna laklaga aduga nangna topu nupada luhongdoraba yade yaroi ado sunya yaroi leina ahayo noksinge taiboto na liriba ari boisiriba dudine ozabani nasana isum langini kainaga tawbirakanu
ꯇꯥꯖꯅꯤꯡꯗꯦ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅꯦ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯗꯣ ꯂꯩꯅꯥꯗ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯅꯥ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯅꯨ ꯑꯩꯒ ꯇꯣꯛꯅꯒꯨꯝꯁꯤꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯁꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯉꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯁꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯍꯜꯂꯦ ꯇꯥꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯇꯣꯛꯅꯔꯦ ꯀꯥꯏꯅꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤ ꯈꯪꯉꯨ ꯂꯩꯅꯥꯗꯣ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯞꯅ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯅꯥꯊꯩꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯨꯈꯣꯏꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯎꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯏꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯁꯤꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯃꯥꯗꯣ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤꯃꯁꯨ ꯀꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯦ ꯃꯥꯒ ꯈꯪꯅꯔꯛꯄꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯊꯨꯡꯅꯕꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯨꯡꯅꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯃꯈꯥꯡꯗ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯝꯕꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯕꯨ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯪꯗꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯋꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯥꯎꯗ ꯌꯦꯡꯖꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯇꯅ ꯍꯦꯛ ꯅꯪꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯗꯥꯎꯗꯤ ꯑꯣꯀꯥꯛ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯅꯗꯥꯎꯅꯦ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯦꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯅꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯥꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯂꯨꯈꯣꯏꯗꯣ ꯃꯇꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯪꯗꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯅꯪꯅꯦ ꯅꯪ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯃꯥꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯋꯥꯈꯜꯀꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯋꯥꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯗꯨꯅꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯕꯤꯅꯥꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯄꯥꯛꯄꯗꯣ ꯋꯥꯏ ꯀꯟꯅ ꯇꯩꯔꯤ ꯋꯥꯏꯗꯣ ꯇꯩꯅ ꯏꯁꯧꯁꯨ ꯂꯥꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯍꯟꯗꯨꯅ ꯁꯨꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯧ ꯄꯨꯔꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯈꯪ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯊꯤꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯕꯣ ꯏꯁꯧ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯕꯤꯅꯥꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯔꯤ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯕꯤꯅꯥꯅ ꯑꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯂꯦꯡꯈꯠꯂꯨ ꯍꯧꯒꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯅꯦ ꯁꯩꯖꯥꯗ ꯆꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯆꯠꯂꯨꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯏꯁꯧꯒ ꯂꯥꯡꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠꯀ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯨꯝ ꯑꯁ ꯀꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅꯕꯀꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅꯦ ꯆꯠꯇꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯕ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯗꯤ ꯍꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨꯀꯣ ꯕꯤꯅꯥꯗꯣ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯗꯨꯗꯩ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯣꯟꯖꯩ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯒ ꯍꯦꯛ ꯀꯣꯏꯅꯕꯗ ꯀꯤꯌꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅꯔꯣꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯗꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯦꯗꯅꯕꯨ ꯐꯪꯗꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯤꯔꯨ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯤꯅꯥꯁꯨ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯔꯨꯕ ꯀꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ
ngaihak leiraga binado isau lang langna chak thongkatpa hokre iboton mana setna chanaruba mafi maro khara puthorakkaga ama ibe magi manakta thamlami aduga haire ima se ima la chak thongbu loiraga aigi phirit phiro singsi si kitang stong piyo as loi remote pada yadre hai ima gi boton chalo prap prap nasana su nupi thi ni khangdraba nangdi ne nupi phangdaba nangdi nasana ne adum suba tamune nasana sujo as karino akhoi masima hai roi ru khuring amate yadam sibu kaino karino misiba hanubi pharabi aina hauji tawriba thabak nomiba mayam sibu tawba matam oiribro nasana nang gyan tapam thoktabro thoktabra haibani da nangbo iboton du mama dugi wahaidu hairakpadadi tomin namung leikre binadi makha tarakle dum machabu ngangba leptri nama nama na basina matu macha leina tuna luinakre mayum makai lingdana aduga nangna haujik phawba kaidori ha kaidori banu ba haujik phawba chalu chalu yeningde imane ngamoi ima subane sungamoi ngamoi nangi phido chak thongli ibotona as ima horen chak toklaga adum suba kaidogi sibo nakutto pandra nupi thi ni khangdaba nupi phangdaba pakhang as ima ai isado sujab sururagida ai sururage ko chalu chalu thuna nasara ne surjo iboton do magi mafi marol singdo amu puraduna chakhumdagi thorakle mama ibe mabinasu adum lehoraduna murum solori asina pai kharane khanghandridi yaroi masi nupi thiyo basu sungya yadi masibo nate tasing na masibo nupi mata phangdraba zalani nupi mata naga yabidra zaloi gi jase khangdre dai su tawrise binado machinda wahai singdo mathanta sonjaraga amu chak thongba duda pukning changsinkhre somdana iboton masu magi mafi marol singado loina khudeng amada hapaduna puthoraklaga mathannata sunaba haina tawrami ibotona ha surage isa ithanta na sujaba dabani upai lete ima su subiyo yadre nupi leidana aigi nupi na suwanni haibasu natre aduna surage de surage isa mathanta upai letre amta iboton wahai kharadu mathanta haijaraba matungda mahak magi mafi marol singado suba hokre tasengna iboton asi nupi phangdaba pakhang ama haibado oibana thabak phumba masana loina tawjabada taraklawi mama ibema binanasu iboton gi thabakta kaya thosabidre nupi basala o haina haibada yadabagi adum tawna lukhoi masagi mafi marol singdo suba chamba tawba loiraga amu phawdokre masana nomagi numit amani lukhoi ne iboton bu kauduna wari tawrami makhoi ni do lukhoi na hairi itaw yani se adugidi ne aina hanani nupi ama nangi haina duna leiraban madudo ngasi ekta unaba chalose as itaw nang na hairi wado ai ektan butaleda itaw kaino da nupi phangdaba duda adum pakhang oiraga legi khalibro nupi koiba tamo hoi ado budi chummeba lukhoi na mu hairakle ado itaw nangna sum nupi phangdaba pakhang oiraga leibado nungaite haidana thawinai nupido hainaruri ne mataw lukhoi gi wado taraga ibotona khumlaklami asumnamo as itaw lori bo aphambu nupi duna bu yarakadro lukhoina adugi bu kari noi taw yaraknaba mawong dane hairaga lori karino ngasi se sakhangna boina thengnasi na haikiban horen ngak leraga nupi do thengnaba unanaba ekhoi ni chatladabani ha koi no haisi wi taw chatladabani taw iboton da kharadi masada khanjanare magi matawasina tawrakliba sina oibu oidoribra natraga oiroidoribra haina aduga amaromda lukhoi manadi magi mataw ibotona nupi phangdaba pakhang oiduna leibadu ubada nungaitrado thawaina nupi leisabi ama hainaruribani thawaina nupi ama sinduna magi matawgi oinanaba haina theribani maram maduna ngasi si nupi duga khangnaba unaba tawnasi haina numit lepnabani tasengna hairabada nupi dugi mamphamda lukhoina ibotongi maramda
ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯄꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯜꯂꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯈꯣꯜꯂꯤ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯍꯥꯏꯖꯟꯈ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯣ 이루 마이타 떨어가네 나네 이때 라오 뭐 이크다 페제스네 아난바 얌나 마사 난바 세투나 라오고 모옹네 얌나 말한다바 야다바니 호호 이따 낭나 하이리 케네 헥로이나 떠우바 하이드니 호호 야리 아더디 윤파우당 여톡루로 호이 피수옹라가 랑라기 나나 아이 토게 고이따 이보톤도 마기 마타오 루코이 코이기 마욤다기 ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ 이보톤 ꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ 이보톤도 ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯎꯄꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯂꯨꯈꯣꯏꯗꯣ 이보톤 우보다 하이레이 삿 아스 얌 파즈레 또 पैसा पाइबा इमुंग याम माले यारे यारे 이보톤 수쿰레이 녹두나 खंद्रे तो सीनेना नाना फजबसिद लिसिन जासलपनि फजेदा पक्चे अदुना सोयना 이보톤 दुनोई लुखोय मासु मखा तारक्लमी इदाव कानादे थेंद्रिङैसिदा चलसि नुपीदो सटैता उनो थोररसि Oh, ho ho ho, itaw. Adom na iboton na madi lukhoy, makhoy nido punna iboton ginupi unanaba laglami. Ngasi una gadoriba nupi sina masak sukhang khangnadana inaw wa oina thengnang gadoribani. Mikup kharagi matungda thengnasi haina kiba maphamdo yore. Lukhoyna itaw. Horen nupi duna pamnaba mongda nangna hizabi thaduna tawgodawni ko. As itaw khangde. ꯑꯩ ꯍꯩꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯃꯗꯨꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯍꯩꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯋꯥꯠꯇꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯉꯥꯏꯔꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ 이보톤 ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯏꯆꯜ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯦꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯈꯖꯤꯛ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯎꯕꯤꯅꯨꯀꯣ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯁꯥꯎꯗꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯇꯥ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯃꯥꯕꯣ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ 이보톤ꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯇꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯖ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ 이보톤ꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯅꯦ ꯏꯆꯟ ꯑꯗꯣ ꯐꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎꯁꯦ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨꯅꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯟꯅ ꯈꯔ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯣ ꯏꯆꯟ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯍꯣꯏ ꯇꯥ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯎꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯥꯎꯁꯦ ꯇꯥ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯂꯨꯈꯣꯏꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯥꯎ 이보톤ꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯆꯤꯔꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯠꯂꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅꯤ ꯃꯁꯥꯅꯒ ꯕꯨꯞ ꯂꯥꯎꯕꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤꯕꯗꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯎꯅꯧꯔꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯁ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯠꯂꯨꯁꯦ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ 이보톤ꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ 이보톤ꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯗꯣ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯤꯡꯗꯣ 이보톤 ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯧꯏ ꯑꯣ ꯑꯗꯣ ꯇꯥ 이보톤ꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦ
Ibotondo Thoibigi wahaiduda khajik ikaiba ama pokli hairei numi tauraga ikaiba khangnaga hoi phangdre haiba tare nupi budi hana ama koirami ado kainakre toknakre nupi duga khara koire toknakhiba Thoibina mo haima o nupi duna hundok piramiro haise Ibotondo ikaina hoi hundok lami Ngayaka magtumina lay makoy nido aduga mo Iboto na mo hayak lami Thoibida Ado ichan Thoibi Nang buta singna nangdo Aigi tao na hayo do bo yarabro Singna Nang bu aigi nupiyoy na oizabada yarabro Nang bu Thoibi Thoibi na sat kumlay hanta mukti As tay buton kadai degi Yade Yadriko Singna idi yazaragi haina khalabani Adudane tay buton gi sapham maithong asi ubada Ai dai ga loina hankre Adunani ai ngamjaroi ta singna ngamjaroi ko ai Iboton da Thoibi gi wahai duda mamai mamit ga loina ngangsina ikaiba pokre Thoibi na mo makhatare tay buton ai bu saubino ai bu warobino ko singna ai nanga nushina ba khangna ba pamde ngamjaroi amta adunani ai atopo ni yingzarege thangai singna adumne tay boton su nupi topo moi ni yingbiro Iboton do ikaiba na mamai do kori kare andubo tapna mo hairakle hoi kaideda kaisu kaide nangna dum khalabade akaiba leideda kaisu leite hoi bu warobinu ko waraude hoi yam nungai jere tay boton Phaire dodi aikhoi mo halage hangina ba tawrage ko tay boton hello hoi tay boton su nupi ma thuna phangboi jero nupi phangdaba pakhang oiranu hoi adomna iboton ga wari ngangnaraba matungda Thoibi do mamai leiduna thokre iboton gi manaktagi aduga lukhoi gi manakta laklaga hairagle ta lukhoi nachanai bune warobinu yadre warobi basu yadre ko masi khangbiyo ai bu warobirano lukhoi su ngakna khumi koi no ni haisibo ichan kaidawage kari wari bu sanaragi na khoi ni bujan Thoibina sanare loina wari loina loikrabani adumne tai boton da hanglaga khangbiro ngasi gi demo nachan hanjakrage ko ta lukhoina hanjaro inthina haluko hoi adamna Thoibi do mahag lukhoi da su wahai khara hairam laba matungda mahag mafam madudagi hankre chatkre mayungrom tamna Thoibi na chatkrabada iboton do magi matawgi manakta laklaga haire Thoibi na chatkrabada lukhoi do magi matawgi manakta laklaga hairakle Koinui to nakoi ni kari wari sanagrage kaigino Thoibi na prapro ka handuna chakribasina aduga aingonda waroganu kainasu hairami nate nakoi ni gise kari haina kige wabo ibotona as itaw kari so haina leda thoina waga o pharese nakoi ni kamai tawrage mana yaraklabro masana yaraklabro itaw khangdre dai nupi matan hek pambi jaisi yaraktre Thoibi na su yaraktre atopa nupi ma yengo thiyo haina hairami magi wenadi ngamaro haina hairami as kaino asingbagiro itawna na hairisibo masu mu yaraktrabro yaraktre lakhoina makuk tu pairaga as itaw nangi na daw sidibako nangi na raibaksibu kaino napunsi chupudubu nupi phangnaba pakhang oina dom layu haina tamlam labra khangdemi onthok na sune laibak thikre da ko nangse khangdre dawe aishu khangdre as hoise phare law se khara ne leiraga nupi ma mu khaina ra yengsi matungda ne amu yengas law hoi da kanade law yomalas adumna makhoi matawani do amu yumda hanminakre tasingna iboton madi nupi amatana hek yaraktre
ꯂꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯃꯛꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯕꯤꯅꯥꯅ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ ꯏꯁꯧ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯡꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯥꯒ ꯎꯅꯅꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒ ꯈꯪꯅꯔꯛꯄ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯅꯅꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯔꯥꯁ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯔꯥꯁ꯭ꯔꯤꯅ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧꯁꯤ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯍꯩꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯛꯇꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯩꯗꯣ ꯅꯪ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯅꯪꯗꯣ ꯍꯩꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯩ ꯑꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯔꯥꯁ꯭ꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕꯕꯣ ꯑꯁ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯥꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯅꯪꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦꯕ ꯁꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯦ ꯅꯔꯜ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯇꯣꯛꯅꯔꯁꯤ ꯑꯩ ꯇꯥꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯅꯦ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯅꯦ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ ꯑꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯔꯥꯁ꯭ꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯥꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯃꯔꯣই ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯑꯅꯤ ꯑꯩꯅꯦ ꯇꯥꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒ ꯇꯣꯛꯅꯔꯅꯤ ꯔꯥꯁ꯭ꯔꯤ ꯐꯔꯦ ꯇꯥꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯉꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤꯀꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅꯦ ꯎꯅꯔꯒꯨꯝꯁꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯍꯧꯔꯣ ꯊꯤꯕꯤꯍꯧꯔꯣ ꯇꯥꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯔꯥꯁ꯭ꯔꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯔꯥꯁ꯭ꯔꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯁꯥꯎꯕꯤꯅꯨ ꯑꯩ ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ ꯁꯥꯎꯕꯤꯅꯨꯀꯣ ꯏꯕꯣ ꯇꯥꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯄꯥꯝꯗꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯩꯅꯗꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯊꯤꯃꯟꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕꯅꯤ ꯔꯥꯁ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯗꯤ ꯔꯥꯁ꯭ꯔꯤꯅ ꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯣ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯁꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯐꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯕꯣ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦ ꯀꯣꯏꯔꯨꯔꯅꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯨꯔꯅꯨ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯪꯗꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯕꯅ ꯄꯛꯆꯔꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯖꯔꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯝꯂꯩ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯅꯦ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯂꯦꯜꯂꯒꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯪꯗꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯪꯗꯕꯅꯦ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯂꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯅꯣꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯌꯥꯕꯤꯗꯕ ꯌꯥꯔꯕꯁꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯪꯗꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯁꯔꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯕ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯂꯦꯟꯕꯗ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ